Bafethu nondonga ziyaduma. Fikile uBrigadier Julius Mkhwanazi namhlanje ku-ADHOC committee. Awuthe fika nje uchair wamthathisa i-oath wazazisa into yoba unguJulius Dr Mkhwanazi, wambuza uchair into yoba ufuna sirefere as what kuwe, yeyiphi into oyipreferayo. Wathi hayi singazikhethela between uCommissioner Mkhwanazi okanye uDeputy Chief Mkhwanazi, singalibali ususpendiwe. Wazithatha uchair intambo wazinikeza uadvocate Bongiwe Mkhize. Bafethu ngicela sinikeze uadvocate Mkhize flowers zakhe. Uzayithanda indlela kalida ngayo uJulius Mkhwanazi. Hey, hayi weza ngaye wenza i-educational background, i-career background yakhe weza nayo. Hayi bo ibhotile amanzi seseyi-1 usesekhaya melo xesha. I-high blood iqala ukukhuphuka kancinci xa sokungelwa kumcimbi we-Medicare. Lapho sokuthetha khona ubudlelwane bakhe buyaqala ke ubudlelwane bakhe noKate Matlala ba umazinjani uKate Matlala. Yaze yazofika into yoba sozombiza into yoba ngumfowenu nje isukaphi. Hayi weza nayo. Hayi waqala umboni base kuyabila ke ngoku. Sithe kungephi sabodibana nebhotile zamanzi sezimbini. Singawabonanga lamanzi wasela uyasimosha ucameraman man namhlanje mayengayenzi lento akayenzayo makanqandwe. Hayi ke sharp ke. Weza nayo wayitsho into yoba hayi wayazi nje wamazinjani uKate, wathini wayezi ofisini zakhona mhle qala ukuyezi ofisini zakhona indlela akaba impressed ngayo. Uthi waxa ke fika wafika wabona ba hayi le VIP security company yi-VIP security company yangempela, akusiyi VIP mbumbulu le. Hey, kwathi okay, wathi even i-security zakhona since ke ezazi into bazisuka kwi-special task force nani hawuzazibona even indlela ezihamba ngazo uba ezi zi-disciplined. Hayiboniphi bafethu esithi uba ngaba nje yena i-ching beke nayo hayi bekezobatshontsha bona babakaKate beze kwa-EMPD ngendlela abadisciplined ngayo. Bafethu uthi abahlali phansi ningekagqibi ukuhlala phansi. Uthi indlela basaluta ngayo iza kuphi signs zoba aba batrainwe phi badisciplinwe phi aba. Hayi ke kulapho sesidibana khona nebhotile yesibini sobona ba iswekire iyakhuphuka phofa khonto esingathi ncam yenzekile nge1 hour 30 minutes because the first 30 minutes lapho noba besenza khona imigaqo ye-ADHOC bezazisana bebulisana besethini by waste ngalalo. So within 1 hour 30 minutes nothing much has happened, nothing much, but nje isiye breakini nje bathi ngoku bengene belantshini hayi bayama usawubona ba hayi high blood ikhuphukile. Hayi bafethu kukhona apha ebuzwe khona ke ngoku into yoba okay so yena akayo lieutenant general. Wathi wathi hayi uNdonga andithi ungundonga ziyaduma. Wathi hayi uNdonga hayi nokungaphezulu kwemini uyisini hayi ungaphezulu hayi inkunzi malanga. Wathi yena hayi noko hayi ngapha kuGeneral Mkhwanazi unganeno. So nje for now singabe siyithatha ngoba nguphathwani lona, but nje zikhona indlela kamlida ngazo uadvocate Mkhize ozathi xa umbona umva into yoba ufuna ukumsanje ekoneni already you can tell into yoba deep down apho ekhona uyayazi naye ba le relationship kwakungamelekanga because umbuzi ba at what stage did this relationship move from being professional seyingena nje izongena kwelicala. Hayi ke noko amanzi asaseviwe kwangoku, but ithe into I think baseza uzawugqibezela i-testimony yakhe. I think i-short i-testimony yakhe because ingathi uzawuqhuba until boma 3 o'clock or so, then after kuzawuqala i-questioning. So inoba ke after bazawubuya nje bagqibezela i-testimony yakhe inoba it is as short as that, then kuqala i-questioning and baze basincede bangalinge bayenze imistake yoba bangabuzi ngokutshona kuka-witness D. But we went to Tshwane. In Tshwane, when I came to that office, it's a well-organized, well-established offices. You see, a security company that is there with everything that we needed. And I was so impressed. I requested, confirmed that now I'm going to send members, but we'll discuss in terms of making sure how many members are you getting. What were you impressed by? No, it's a well-established security company with registered number and everything. You were, See, so you there's were, an office. you were impressed by the building? Because other security companies, madam, they operate in their vehicles. It's happening. Yeah. You see, they don't have, but there's an office, well-established office with the PA, secretary. You see letters with letterhead. You see, check all those things, they were there. You see registration number and all those things, they were there. Okay. All right. So there's something that we jumped. I don't know in terms of our statements, okay, but it's fun. You can take But it chronologically. This was after the story of blue lights and other things. The story of blue lights is before this. It's just that the statement is like, but it's fine. So blue lights happens before you meet Mr. Matlala? It happens after. Yes. No, blue lights happened before. Before you met him? Yes. No. That's why I'm saying this. It's now
it's confusing me, the way it is. No, you're The product is welcome. different. You're welcome to correct the statement. It's your statement and you are giving your Not fine, evidence we met, or I'm confusing to your myself. record. What I would just like to ask is But let me follow the statement. you don't have, Confuse me. I don't want to But- compel you. I Yeah. want you to go with the flow that you are comfortable with, Mr. Sorry, Commissioner Mkhwanazi.